Abang. Apa kabarnya hari ini, Mak? Bang? Sehat. Seperti janji kita kemarin ya, Mak ya, Bang ya. Kita hari ini akan melakukan sharing penyuluhan tentang batuk efektif sama etika batuk. Ya. Nanti penyampaiannya nggak lama, 10 menit boleh ya, Mak ya, Abang ya. Nah, Mak udah kenal belum siapa saya, Mak? Udah. Siapa saya, Mak? Oh ya, ini teman saya, Didi. Kita dari Psikiatri Pontianak, ya Mak ya. Kan Mak, ini ya Mak ya, udah batuk ya Mak ya, sebulan ya Mak? Nah, udah sembuh belum Mak? Belum, masih batuk ya Mak? Nah, kali ini saya sama Didi akan menyampaikan tentang etika batuk. Ada yang tahu Mak, etika batuk itu apa Mak? Nggak tahu. Jelaskan dikit ya Mak. Etika batuk adalah cara batuk yang benar agar tidak menularkan penyakit dan menjaga kebersihan lingkungan. Nah, tujuan etika batuk itu apa sih Mak? Yang pertama, mencegah penularan penyakit saluran nafas. Yang kedua, menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Lalu yang ketiga, menjaga perilaku hidup bersih dan sehat. Nah, langkah-langkah etika batuk itu apa Mak? Kalau misalkan nih kita batuk terus kita harus siapkan apa nih Mak? Langkah-langkahnya. Kalau kita batuk boleh nggak Mak kita langsung batuk hok gitu? Nggak boleh. Nah, kalau misalkan nih Mak ada tisu nih, etika batuk yang benar, hidungnya ditutup sama mulutnya ditutup begini. Lalu kita baru batuk. Nah, begitu. Nah, lalu tisunya kita buang ke tempat sampah tertutup. Setelah itu cuci tangan. Ya, nggak boleh tisunya kita masukkan lagi ke sini ya, Bang ya. Nggak boleh. Kita buang ke tempat sampah. Baru kalau misalkan ini nggak ada tisu, pakai apa, Mak? Ya, tutup pakai gitu, Pak. Pakai lengan bagian dalam. Baru kita batuk. Seperti ini ya. Terus yang ketiga, kalau misalkan kita batuk, kita menggunakan masker itu. Ya, sama Abang ya, pakai masker ya. Ya, Abang ya. Nah, lalu materi yang kedua tentang batuk efektif. Akan disampaikan oleh teman saya. Saya akan ya. Batuk efektif itu cara batuk yang benar biar nggak gampang capek dan dahak bisa keluar maksimal. Ya, tujuannya untuk jalan napas lega dari dahak dan bisa buat kita di lab biar nggak sesak, biar lancar, paru-paru kuat buat napas. Yang pertama-tama kita siapkan yaitu tisu, wadah buat dahak, ada sabun atau baikit, sama gelas air hangat. Itu tekniknya kita minum air hangat terlebih dahulu, yaitu dengan duduknya condong ke depan, diatur napas, tahan sebentar, terus batukkan kuat-kuat. Ya, seperti itu. Ya, seperti itu ya. Mau contohkan kali ya, Bang Didi ya? Boleh. Ambil kopi. Sama kita duduknya condong ke depan. Atur nafasnya, tahan sebentar. Habis itu terus batukkan secara kuat-kuat. Oke, setelah itu habis itu kita ambil tempat atau wadah yang kita isi air sabun tadi, langsung dahaknya kita buang. Ya, seperti itu. Oke. Yang jelas ya, Mak. Jadi kalau misalkan kita nih batuk-batuk ini ada batuk berdahak, sulit cara mengeluarkannya, bisa pakai gitu. Jadi minum air dulu setelah air putih hangat, minum dulu sampai habis. Terus kita siapkan tadi yang tadi dijelaskan sama Bang Didi, baskom, diisi air, kita sabun. Nah, duduk begini, tarik nafas, tahan 1-2 detik, kemudian batukkan sebanyak 2 kali. Nah, keluarkan dahaknya. Dari penjelasan tadi ada yang mau ditanyakan nggak? Apa Mas? Udah. Coba Mak. Tadi kan ada etika batuk ya Mak. Tadi gimana Mak cara etika batuk Mak? Cara batuk kalau Mak batuk gimana? Batuk.
Pakai apa, Mak? Pakai lengan bagian dalam. Terus pakai apa lagi, Kak? Pakai tisu. Pakai tisu. Terus kalau kita batuk harus pakai apa? Pakai masker. Ya. Intinya udah jelas ya, Bang Didi ya? Kalau nanti belum jelas, bisa baca di sini. Terima kasih waktunya ya, Mak ya, Abang. Semoga sharing kita hari ini bisa bermanfaat buat kita semua. Terima kasih juga Pak Kades, Pak Joko, kesempatannya sehingga kita bisa berkumpul di sini sharing tentang kesehatan di sini ya. Tetap jaga kesehatan ya, Mak. Tetap semangat. Selamat pagi. Terima kasih semuanya. Tapi di kamar kita.